Mas siapa? Tuteng Hikmat. Oh, Pak Tuteng. Iya. Dari Ciamis. Ciamis. Ciamis ya. Tadi keluhannya ke sini kenapa, Pak? Jadi gini, Oh, Pak. Saya kadang-kadang memang sudah percaya yang namanya degeneratif itu ya. adalah penyakit di atas 40 tahun ke atas. Iya, Usia saya sekarang sudah 63 tahun. Oh, masih muda ya. Ya, alhamdulillah usia boleh tua. Semangat tetap muda gitu ya. Keluhan saya tadi kan saya terserang flu. Sejak hari Jumat. Oh, Jumat, udah Sabtu. berapa hari? Ini tadi ada batuk-batuk gitu ya. Iya. Jadi ternyata si pres selain daripada untuk Saraf, degeneratif, saraf, pembuluh, ternyata bisa membasmi virus juga. Iya. Gitu. Flu-nya jadi enak sekarang. Jadi maksudnya Plong. jadi nggak ketek-ketek lagi gitu. Oh, nggak Padahal batuk tadi, ya. Tadi batuk terus ya. Tadi kadang-kadang kedingin itu gatel, rasanya gatel. Iya. Sekarang enggak. Sekarang enggak. Wah, luar biasa. Tadi saya udah minum sampai enakan berapa lama? Ya, kurang lebih setengah jam. Setengah jam enak ya, jadi nggak gatel ya. Iya. Lehernya ya. Nggak Ya gatel nanti lanjutkan aja malam. Kalau mau 4 lagi juga boleh ya. Bahkan saya udah sosialisasikan kepada orang-orang sebetulnya. Tapi di mana waktu-waktu senggang saya sosialisasikan juga tentang siklus ini. Mudah-mudahan lancar. Iya, pasti lancar ya. Sukses Jadi, selalu. Bapak Ibu bukan hanya pengobati diri sendiri, ternyata juga bisa mengobati tetangga, saudara. Iya, kita kasih sebar. tahu semua Dan ya. sekaligus bisa mendatangkan uang. Wah, Kadang-kala kita lumayan. bisa gratis yang dikonsumsi oleh Iya. kita kalau kita mau menjualnya. Iya. Ya, begitu. Ya, jadi kantong juga sehat ya, Pak ya. Iya. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih luar biasa nih Saya Pres ya.